Bem-vindo, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru RDTL, mai ho ekipa tomak atu vizita. Sá mai mesak, mai ho Ministériu Finansas, Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Planeamentu e Investimentu Estratéjiku, loloos ne'e mai ho sira seluk hotu, mas tanba iha ne'ebá mós tenke funsiona nafatin. Karik maka Ministériu de Saúde mós mai karik, halo mai ne'e, sira mak mai haree saida mak falta ne'e. Mas imi hotu hatene katak iha Dili, iha ona reuniaun dala hirak ona, ho PAM sira, ho postus administrativus sira. Hala'o tiha ona avaliasaun ida kona-ba funsionamentu estruturál iha kada munisípiu. Rezultadu fó tiha ona ba sira hotu. Agora, ida-idak lori rezultadu, bá buka korrije hodi hadi'a an. Tanba se ita atu la'o ba governu lokál, la'ós de'it nomeia, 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 osan gasta arbiru, planeamentu la iha, falta ne'e, falta ne'ebá, ba ita la iha interese. Tanba ita ne'ebé karik haree uluk mak, haree liu mak buat ida, haree liu mak buat ruma ne'ebé fó netik osan mai ita, mai ita katak ida-idak nia bolsu. Ne'e duni maka ami mai ne'e, loron hirak, hodi halo avaliasaun ida, hodi ko'alia ho sira ne'ebé servisu iha RAEOA ne'e, kona-ba sira-nia servisu, kona-ba problema ne'ebé mosu, kona-ba buat ne'ebé di'ak ona, buat ne'ebé sei falta. Ami fila, husi ministériu sira sei haree didi'ak ba avaliasaun ne'e. Depois, hanesan mós iha munisípiu sira seluk, sei halo fulan-fulan karik, fulan rua-rua karik, sei haruka tékniku sira bá haree, buat ne'e la'o ona ka lae, buat ne'e la'o di'ak ka lae, buat ne'e nune'e, nune'e. Ne'e duni, buat ne'e la'ós Oekusi mesak, mas Oekusi iha situasaun diferente rua. Ida tanba mai ho hanoin boot tebetebes, mas no fim ita la haree rezultadu. Tanba ne'e maka halo estrutura foun ida tranzisaun ninian. Ohin ne'e maka iha ne'e ami mai hotu, hodi dudu, hodi husu ba atu nia oan sira ne'ebé mesak-matenek de'it, maibé tenke troka hanoin. Hodi nune'e hotu-hotu hanoin ida de'it, hodi oinsá ita bele lori Oekusi ba oin. Ne'e hotu tanba iha 2027 sei iha eleisoens, tenke halo kalendáriu, sei la'o munisípiu hotu-hotu mós. Bá haree, iha administrasaun la'o di'ak ka lae, iha planeamentu la'o di'ak ka lae, iha monitorizasaun la'o di'ak ka lae, iha finansas la'o di'ak ka lae. Kona-ba planeamentu ne'e, iha saúde di'ak ka lae, iha estradas di'ak ka lae, iha ne'e di'ak ka lae, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé, iha 2027 la'ós eleisaun ba fatin hotu-hotu dala ida, maibé depois de haree tiha situasaun atuál hanesan ne'e, hanesan ne'e, fulan rua-rua bá haree fali, bá haree fali, haruka tékniku sira bá haree, buat ne'ebé sala karik sira hadi'a ona ka lae, buat sira-ne'e falta karik sira tau ona ne'ebá konsidera ona ka lae. para bele halo avaliasaun ida, munisípiu hira ida ne'ebé maka sei tuir eleisaun, hetan uluk eleisaun iha 2027 ba governu lokál. Tanba haree katak só ho governu lokál maka ita bele sente rai-oan ne'ebé koñese nia rain tomak, munisípiu ida nia laran, hatene didi'ak ba malu, hatene dehan iha ne'ebá presiza liu, iha ne'ebá presiza uluk, iha ne'e presiza ida-ne'e, iha ne'ebá presiza buat seluk. Hodi tinan-tinan, kuandu sira halo planeamentu, aprova orsamentu iha ne'ebá duni. Tanba kuandu ita temi eleisaun ne'e, iha Asembleia Munisipál. Sira aprova tiha, hatene ona katak tinan ida-ne'e, tinan mai ne'e, atu halo ida-ne'e iha ne'e, halo ida-ne'e iha ne'ebá, halo ida-ne'e iha ne'e, halo ida-ne'e iha ne'ebá. Tanba ita labele halo buat hotu dala ida. I tenke ezije, tau osan iha ne'ebá, tenke halo lalais, maibé ho di'ak. Ne'e duni, ida-ne'e maka ha'u kontente tanba iha partisipasaun boot tebes, funsionárius, to'o iha diretores, hotu, buka koñese ona situasaun reál iha RAEOA. La diferente ho situasaun iha munisípiu sira seluk. Ne'ebé, tinan ida-ne'e, ba ha'u nu'udar Primeiru-Ministru, sei tau atensaun boot liu ba preparasaun iha kada munisípiu, inkluindu RAEOA, sira-nia preparasaun oinsá para bele iha 2027, iha ne'ebé mak preparadu ona, iha ne'ebé mak preparadu ona, halo eleisaun ba governu lokál. Mak ne'e de'it, obrigadu barak.